Barakatuh. Riparana pvanu leo, udjo mlahiki, udjo mrenga, umoja harumwa madhwamana ye Front Commun des Forces Vives walo harumwa yentsi masiwani, Bwana Youssouf Mohamed Bana. Ikao amba aja Farantsa, aja sonana na Wakomori wontsi pia walo harumwa yentsi ya Farantsa. Kaka na Abudu, wasi uhudhuria leo pvo ikao amba ya Appel de Paris, waritsaha rike pvamoja, wasi Front Commun des Forces Vives ya mwendze, rimlahiki, ridje rimvulishie mwananyasi dhwamana. Yaani, ntsando kwemba waye nde alona nafasi ya hulagua hurirongoza pvanu leo, ama kaka na Abudu. Pvo ikao amba mi nde udhwamana wa Front Commun hunu pvondze, nirenge mrongoo, nitekeleze mashuwara mahadisi mayili mararu. La handa ndo furaha nilo nayo leo, naye mwangalia amba harumwa libundjilio linu rilo pvanu, zi tendance, hali wazungu warongoao, zifikira za i opposition zontsi pia za pvanu, wantru wa opposition, madhwamana wa opposition ntsi pia, ntsiwaona wa pvanu. Iyo furaha ndribwavu hatru dju Front Commun. Djezo nde zidua rizombao rangu randisa i FUDA, yaani shikao shatsanganyisa Wandzuwani, ina maha mili rangu ratsanganya Wandzuwani, raona amba wantru wakutsaha rike pvamoja, ra pvamoja, rirongoa amba narilawe riwazunguhe wanyawo we watru, wananyatru wa zisiwa zangina, yaani Mwali, Ngazidja na Maore, rike shindru shimoja, rike nkonyo moja, pvo ikao amba mbwana yatru nde uyo uyo huwana na yezi ya pewu, yezi ya ufujari, yandiso intsi yatru ini izidi maha mitsanu. Widjiri labda mwelewano baina asi, tsaifanya amba labda izi opposition pia kazapara na kazisi pvamoja. Ama rirongoa amba karakantsa twama wasi Front Commun, amba itsonda suku, ritsoparana, ritsoelewana, pvo ikao amba nde halo ifalki yatru moja, nde huwana na i régime ya Assoumani Azali. Ye ndrongoo amba leo, pvo nona amba ifursa nde ipara leo udja mwananyasi Youssouf Mohamed Bana itsongeza rukonana pvanu ntsi pia, riparana pvanu ntsi pia. Isiri pvatsu amba imbwana ini karitso ipara raiwaswilisha ne itsoka amba ritsanganya rontsi pia zo opposition, rikuwana imbwana pvamoja. Nde mbwana ini lazimu rike pvamoja riwane. Ne mana ifalki yatru, nde yezi ya Azali nde ritso ritowe. Tsandro ngwemba dje, tsandro ngwemba pvanu leo, pvanu ka lazimu pvwaka mashindano, kapvwasi mashindano baina wana wa masiwa moja mfano, au baina wana wa masiwa, wa shisiwa na shisiwa, ka lazimu pvwaka mvurano. Ne mana rizo ruwanao rimtowe Azali, ko mbe mandat hikomo le 26 mai 2021. Raimtowa ntsi nde itso idjiri, raimtowa Azali, risenda nde Ndzuwani rafanye tournante ya Ndzuwani, baanda Ngazidja maliza yao, rahila Ndzuwani rafanye tournante ya Mwali. Yaani, pvo amba ka lazimu pvwaka mvurano baina ya Mngazidja na Mngazidja, dhwamana Ngazidja na Ngazidja, dje, mana raimtowa Azali, zivote zitsoko tsi za Shingazidja. Donc, Wangazidja wasishindana, ka lazimu wa Mwali wonao washindana, ba kuwania shiri leo, dje zivote zitsodja wo raimtowa Azali tsi za Shimwali, kapvwa mvurano wa siasa lazimu uke, nde baina wa Ndzuwani na Ndzuwani. Be untsu ndo wakati, na rimtowe Azali, pvo ridje rishindana wakati zivote itournante itsowaswili Ndzuwani. Iyo nakotsaha nakomia, wanyu mabweni na mamwenye mlo pvanu leo. Ha djitihadi wa ufumbato. Musaidie zibwana zo muraledze wasi wantru wa siasa karitsikiri raelewa. Mba imbwana leo inkondro ya nde Makomori yontsi pia na Azali. Be kayisi ya dhwamana Mngazidja na Mngazidja. Kayisi ya dhwamana ya siasa wa Mwali na Mwali. Kayisi dhwamana ya umanu wa dhwamana ya siasa ya Mndzuwani na Mngazidja, au ya Mndzuwani na Mwali. Izo mbani, bwana siasa zo zitsodja ni mandzo Karim tu Azali, na zahidja zitswenda ne Ndzuwani, ndo Wandzuwani ndo watsondo shinda nao. Na murisaidie rielewe iyo, rahiye ndo wazifikiri mba izi janibu za siasa zontsi pia, zitsoka shintru shimoja, rifanye lidalao lini komba rontsi pia, rasi rao, lo pvamoja, rasi rao, ukarisi pvamoja, iyo nde zidua rizomba, umba rimtowe Azali Assoumani. Mwezi Mngu nadjaanliye kemba leo, inde bismillah idjo tsongeza opvo, umoja unu uparwana wa ziparti za siasa, wa zikungumanyo za siasa zontsi pia zilo, ikomba tahupara leo, kaza kiri zatsanganyiha harimwa ifikira iyo, ne wasi wami, zifanye jitihadi, tsiono kila huona. Ya madhwamana siasa, zijanibu za siasa, rwabereshedziya, rwaelesheya mipango ya uparana ile reke shintru shimoja. Basi zidua za leo zitolwa pvanu Mwezi Mngu nazidjaanliye, zike mba ndezidjwandisao zidjo tiyo vumbao, ridje riparana rangu meso eke mba ra shintru shimoja, ngaliya le rutso solution mbwana ini. Nukta ya pvili nakutsaha nirongowe, ndo suala, nimmiya, tsidjuwa lidjabu la nimmiya, olodwe Mohamed Yusuf bwana alidjibu. Yaani mba baadhwi ya wantru warongowa mba pvanu inu wadja msafara unu wafanya wadja pvanu unu wa kampanyi. Kampanyi ya vote za 2024. Ntsidjuwa lidjabu laho dje mbwana rikusifa mwamoja, olo Ngazidja na mi nilo Farantsa hunu, ra pvamoja rikushayuriana. Mauri nde hali nazirongowa pvanu, kapvatsi vote za 2024. Kapvatsoka de vote za 2024. Vote zitsodjao za tournante ya Ndzuwani, Mwezi Mngu ayidjaanliya zitsoka 2022. Hazo Yusuf Mohamed bwana kadja pvanu, kansamba ntrambo, atsonambia mba tsamba ntrambo. Kadja hunu Ulaya, adja afanye kampanyi yahe ya vote zitsodjao. Akudjofanya kampanyi aritsanganyise, wasi rontsi pia, Makomorien, ruwana no yezi, ile ruwane rifanye ritowe Azali, ruwaniliye i tournante ya Ndzuwani. Iyo nakotsaha pvanu leo mkeme zahidi na kila atsaha, kakotsaha elewa wakiya ihadisi iyo, adjuwe indzima ndzima ya msafara ya Yusufu adja no Farantsa, djo unu msafara wa mwana, mauri nde hali zirongowa. Msafara wa dhwamana wa i Front Commun des Forces Vives, akao ntsidju, alawa, adja rone wasi, rilo pvondze, Makomorien, diaspora rilo pvondze. Baanda pvapvo risala husa nakotsaha nirongowe. Nakotsaha nirongoze nde mamilitaire, lijeshi latru Komori. Azali aelewa leo pvanu mba Makomorien kawasina waye, walemewa naye, kawasi mtsaha. Mntru mwendza haya, mntru mwendza ari, mntru mwendza imani, atsodjuwa rongowa mba tsiswa ntsilawa, nende zangu. Amma kasilawa nkana herongowa mba sifanye mauri nde ngizi mba yepara nyoshi. Ilalia, inyoshi yepara ngizi mba nyoshi yepara ngizi kentsi ya mwaba utaifia. Harimwa i ngizi yo kapvendza ilisha. Zo nde za Azali asifanyao. Na suzi mleze leo nde lijeshi. Asiki mba na wana majeshi. Akuwaruma hala tamani. Wamshangiriye. Wamhentsi, wamdumishe harimwa yezi. Nde mana leo nakotsaha nirongowe mirongo mili miraru. Hu wapveshedziye wanajeshi, madhwamana, mamilitaire wa Komori, huwambia mba lijeshi lini jeshi la twaifa. Yaani, lini jeshi lahentsiwa pvapvo mba lihafadhwi intsi, ihafadhwi na wanantsi. Beka hentsiwa pvo mba yangaliye mntru umoja, ihafadhwi mntru umoja au na ifamiyi yahe. Lini jeshi la twaifa, jeshi la lazimu lihafadhwi twaifa na wakazi wa intsi ya Komori. Basi, kawalazimu wadjamba kudjosaidia mntru ikomba wasiona na wasizidjuwa mba intsi wanantsi kawasi mtsaha. Wantru mntru ikomba apva mengo, iyo umoja wa litwaifa kuudza kulatsa litwaifa. Msidjuwe mipango ya sinya opvondze, mba tsi ya hukamilisha intsi yatru ya intégrité territoriale. Msidjuwe zifrongo wazifanyao, mba tsi za hutsanganyisa wa Komori be humanisa, msidjuwa marongozi ya harongowa tsi si ya rega leo. Amma mamilitaire wontsi pia rangu madhwamana ta masoruda ndo leo na adjuwe mba meso zihukuma zehe moja. zitsowandelia na odjuwa na dhwamana harumwa zizo zidjiriwo. Na zizo zidjiriwo, sizidjuwa rontsi pia, djeri zono rontsi pia. Tsisi rongowa za Benjamin, zirongowa pvani za mtrumshe, kasistahiwa za uwana wadhulumiwa, wana watiti wadhulumiwao. Bensan na hanize, be zitrendwa za Azali azifanya. Rangu wakati aka chef d'état-major, tsaha upara leo alo président wa nvu. Risidale zitrendwa mbovu za hazifanya, zifanyisa mamilitaire. Eba ni ndrongo ede zipvi, ndishe de zipvi. Ndrongo ede zo afanya en 1992, afanya Mbeni. Wakati anda attaquer Mbeni, afanya ufudhuli ya malago, avundza malago, aruma, wa mamilitaire aruma, be ndo ede shefu, dhwamana ndo waye. Wangia malagoni, zo azifanya pvo zindzao dze, trongo de uyo uyo, yaani mba apveleha mamilitaire alongi vundza malago, wahibi. Zo zidjiri Ndzuwani, azifanya Mpaje, azifanya Mtsamdu, avundzu malago, azifanya Sangani, Ndzuwani, avundzu malago, ahibi mali za wantru. Zo de za Azali, chef d'état-major, zo de za Azali, président, azifanyisa weyi majeshi. Tsitsu, wazo wantru waulawa, wawauwa. Wakati wa Mbeni wo na urongowa pvulawa, na pvulawa wantru. De, mwisoni, mwisoni pvani tsidjuwa 2019, wantru waulawa warongolwa pvani, eni Faiswali, Mutwi, Salimu, Gazon, Mbapale, na wasa, na wasa wala, wasaliti wa mamilitaire wauwa wantru wao bila hukuma, rambiwe sirikali ya rambiwa mba wantru, tsofanyiwa enquête, tsa leo za enquête kapvisa moja afanyishiha, yande halomba Azali arumie jeshi, ifanye ufudhuli, ifanye crime, iuwa wantru, ivundzu malago, izo tu wantru. Iyo na kotsaha ya ilazimu makomori risidale ntrongo iyo, iyo mamilitaire lazimu mdjuwe zitrongo zofanyishiwa zo, dje meso de wanyu, de mtsodjo sikwa muhukumiwa zitrongo zo zafanyishiha. Nasi rikudjuwa, mba kamsi radhi wengi mwanyu harumwa zitrongo zifanyao, zo zifanyiwao, mfanyisiwao zo. Nasi rishudjuwa mba zitrongo zo mlemewa nazo, zabaki ndo wanyu usubutu muhare mba ça suffit, karisifanya tsena ndrongo za huvundza, za hudhulumu wantru ikao mba ripvola izwamana ya huwahafadhwi, ya huwasitiri. Wakati wende, tsisenda zaidari na pvanu nakotsa ndrongo ze ndo mamilitaire, be nakotsa ndrongo ziwa djo litengwe lini lo pvanu mabweni na mamwenye, nkwire ngiya nimwambieni mba ziduwa zanyu na ijitihadi yanyu isilawe, urisaidia madhwamana ya siasa rike pvwamoja, uraledza kakarisielewa mba pvanu zibwana zilo pvanu za hutowa lizwalimu la intsi, na rahilitowa de hwenda rafanye tournante ya Ndzuwani, rahilawa tournante ya Ndzuwani rafanye tournante ya Mwali, pvo ridje rangaliye zadunga pvapvo namna ritsopanga nao rindrese intsi yatru, na Mwezi Mungu atsodjaaliya mwaha unu kautsokoma nasi ritsofuzu, harumwa zibwana zini, zini bwana za haki, insha Allahu Taala, ritsofuzu kabla umwaha wa 2021 uhisa. Mwezi Mungu nambarikini, Mwezi Mungu namrehemuni. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran. Risuvoshele marahaba.